Halo teman-teman, selamat datang di channel Mobil Garuda. Hehe. Wadidaw, lihat di sana teman-teman, ada benda yang berwarna biru sedang terparkir. Wih, kira-kira apa itu ya? Mari kita ambil teman-teman. Wow, ternyata ini mobil truk tangki ya. Truk tangki militer atau mobil truk tangki pengangkut air ya teman-teman. Hehe, ayo kita masukkan ke dalam wadah. Dan hari ini seperti biasa kita mau berburu mainan. Let's go, kita mulai saja berburu mainannya. Mari kita berburu. Hehe. Mari kita berburu. Widih, lihat di bawah sini ada banyak sekali mobil keren teman-teman. Wih, lihat ini, ada berbagai macam jenis mobil keren yang kita ketemukan. Wih, ada berbagai macam jenis ya. Dari mulai alat konstruksi juga ada mainan-mainan keren lainnya. Wih, ayo kita bawa pulang semuanya. Tapi sebelum kita bawa pulang, kita review satu persatu mobil-mobilnya. Dan kita mulai saja kita review mobilnya dari yang sebelah sini ya teman-teman. Wow, lihat ada satu buah truk pengangkut sampah cair nih teman-teman, atau truk tangki kebersihan. Hehe, mantap sekali nih, warnanya kuning dan sangat bagus sekali. Wah, ayo kita masukkan ke dalam wadah kita. Lanjutnya kita ambil yang sebelah sini ya. Widih, lihat teman-teman, ada satu buah mobil pencari sinyal. Hehe, warnanya hijau ya. Ini digunakan untuk mencari sinyal loh. Unit digunakan untuk mencari kebutuhan sinyal ketika para tentara sedang bertugas di medan tempur ya. Wih, keren sekali, warnanya hijau dan sangat bagus. Ayo kita masukkan. Lanjut yang ini nih teman-teman. Wih, apa ini ya? Wah, ternyata ini mobil off-road teman-teman. Mobil off-road yang sangat keren. Warnanya oranye teman-teman. Wih, keren sekali. Sangat-sangat keren. Ini digunakan untuk keperluan olahraga off-road. Widih, ayo kita masukkan ke wadah kita. Lanjut, kita ambil yang sebelah sini. Wah, lihat teman-teman, ada satu buah mobil truk tangga atau truk tangga militer ya. Ini digunakan untuk keperluan membantu pekerjaannya para pemadam nih teman-teman. Hehe, mantap sekali, warnanya putih dan kuning. Kita masukkan. Lanjut yang ini. Wih, lihat teman-teman, ada satu buah mobil molen. Hehe, mobil molennya berwarna putih dan silver ya. Digunakan untuk membuat coran. Hehe, ayo kita masukkan. Lanjut yang ini nih. Wow, lihat ada satu buah lokomotif kereta dari film Thomas and Friends nih teman-teman. Warnanya kuning. Hehe, keren sekali ya. Kita masukkan ke dalam wadah lagi. Lanjut yang ini nih. Wahai, lihat teman-teman, ada satu buah truk tangga berwarna merah dan putih ya. Ini digunakan untuk membawa tangga-tangga ataupun digunakan untuk membantu pekerjaannya para mobil pemadam kebakaran ya teman-teman. Wih, keren sekali. Ayo kita masukkan juga. Lanjut yang ini nih. Wih, mantap teman-teman. Ada satu buah mobil peluncur roket nih. Ini adalah termasuk kendaraan militer ya. Digunakan untuk keperluan militer. Wahai, kita masukkan ke wadah lagi. Lanjut yang ini nih. Wow, lihat teman-teman, ada satu buah mobil molen berwarna kuning juga ya. Di sini tertulis semen mixer atau mobil pencampur semen teman-teman. Wih, kita masukkan ke wadah kita. Lanjut yang ini ya. Wow, lihat teman, ada satu buah mobil box konstruksi nih. Ini digunakan untuk membawa peralatan konstruksi ya, seperti bor, jackhammer, hammer drill, dan peralatan konstruksi lainnya. Hehe, kita masukkan ke wadah kita. Lanjut kita ambil yang sebelah sini. Wow, lihat ada satu buah lokomotif kereta dari film Thomas and Friends nih. Warnanya merah. Wih, mantap sekali. Kita masukkan. Lanjut yang ini nih teman-teman. Wow, lihat ada satu buah mobil pertambangan atau mobil yang digunakan untuk mengangkut hasil tambang loh. Wahai, warnanya silver dan kuning. Hehehe, mantap sekali ya. Dan tampaknya dia sedang membawa hasil tambang ya teman-teman. Kita masukkan. Lanjut yang ini nih. Wow, lihat ada satu buah ekskavator penggali. Wadidaw, warnanya kuning dan ini digunakan untuk keperluan penggalian ya. Hehe, kita masukkan. Dan yang terakhir nih.
Wadidaw, ada satu buah eskavator pencapi juga. Kita masukkan. Wih, iya teman, kita sudah mengumpulkan semuanya nih. Tinggal kita bawa pulang. Ya, sekian dulu video kakak hari ini. Sampai jumpa lagi di video kita berikutnya ya. Dadah.